Salveti plurimum, et ut salvi, ut salvae sites, amici amicae, fidales, forse tan melius de tu est. Quid, hurie, meo in de bello est? Bene rogastis, bene rogavistis, bene rogastis. Hurie, volo vobis fabulam de Coriolano, viro romano, qui exul contra Romam pugnabat, legre, id est fabulam habeo, et fabula de Coriolano est. Ergo, quid ni incipiamus ab initio. Coriolanus, cum exercitu Vulscorum profectus, castra prope urbem posibit, id est Coriolanus iam prope urbem Romam ipsam posibit, et volebat contra Romanus, contra Romam ipsam pugnare Coriolanus. Bene, Coriolanus, ignosca. Stupebant senatores, trepidabat populus, viri, feminaeque, spem salutis nullam habebant. Decem legati, conditiones pacis ferentes, ab hostibus non recipiuntur, sacerdotes quoqua vestibus sacris vestiti, Coriolanum ipsum petunt, sed animum iaius movere non possunt. Tum, matronis svadentibus, veturia mater Coriolani, cum uxore liberisque iaius castra petunt. Quas procul conspicatus, quidam Coriolano nuntiavit, ides quidam miles, quidam explorator conspicatus matrem conspicatus quas procul nuntiavit Coriolano. Matrem tuam cum uxore liberisque a propiquatem video. Dende Coriolanus ex sede ortus ad suas curit, qui venienti exclamat mater, dic mihi hoc unum, mater exclamabat, dic mihi hoc unum, utrum ad filium venio, an ad hostem. Sic locuta, manus ei extendit, et liberi ante pedes iaius lapsi, lacrimas fundant. Tandem Coriolanus precibus lacrimisque motus dixit, me vicisti, o mater, patriam servavisti, sed filium perdidisti. Tum suos complexus et ad volscus regressus castra statim moveri iusit Coriolanus. Bene, fabula iam acta est. Est fabula benigna, et fabula de amore familiae. No, de amore familiare. Bene. Dixi, acta est fabula, date clausum, et nunc, valete omnes.